Selamlar arkadaşlar. Zannedersem 2-2,5 ay sonra yeniden beraberiz. Ramazan'dan bir hafta önce falan bir video çekmiştim. Ramazan'da zaten söylediğim gibi çıkma şansım yoktu. Gezilere vesaire. Hem havalar da bu sene biraz serin gitti yani. Ramazan'dan önce de çıkamadım. Ramazan'dan sonra da işte kimi zaman havaların bozuk olması, kimi zaman işten dolayı. İşte geçen hafta hava güzeldi. Asker arkadaşlarım geldi. Onlarla bir gün geçirdik. Sağ olsunlar geldiler, beni ziyaret ettiler. Biri İstanbul'dan, biri Denizli'den. O hafta sonu çıkamadım. Bu hafta sonu hava yağmurluydu. Yine çıkamadım. Bugün günlerden pazartesi. Tarih 05.05.2025. Pazartesi. Şansıma bugün şöyle işimi biraz erken bitirdim. Yani 2 saat önce bitirdim. Normalde 6'da falan bitiyordu işim fırında. Saat 4'te bitti. Eve geçtim. Bir tost yaptı hanım sağ olsun. Tost aldım. Bir çay aldım yanıma. Köyceğiz'den yukarıda 10 kilometre yukarıda bir Ağla Yayla köyü var. Burası Yayla köyü diyorlar buraya. Yazın çok serin, güzel. Aşağıda sıcakta, nemde kavrulurken burası serin, efil efil esiyor. Yayla o yüzden diyorlar zaten. Köyceğiz'den yukarıda 10 kilometre yukarıda burası. Dedim bir gideyim oraya, bir oturayım. Şöyle bir doğanın sesini dinleyeyim. Bahar geldi artık. Yemyeşil her taraf. Çınar ağaçları yeşermiş. Burada tarihi çınar ağaçları var. Çok güzel. Bildiğim kadarıyla çınar ağacı deniliyor bunlara. İşte saat kaç? Şu anda saat muhtemelen 5'i 18 geçiyor. Fırından çıktığımda saat 4'tü. Hazırlan buraya çık falan filan. Saat 5'i 18 olmuş. Şimdi çayımı hazır demlemiştim. Termosa koydum. Getirdim buraya. Hem çay içeceğim hem tost yiyeceğim. Daha motora alışmaya çalışıyorum yani. Aldıktan sonra bu üçüncü böyle keyfi gezim. Belki bunu da satabilirim. Belli olmaz. Başka planlarım var. Bakalım hayırlısı. Şimdi ben çayımı falan içeyim. Tost yiyeyim. Ondan sonra biraz da oturacağım. Saat 7 gibi falan buradan çıkarım. 7.30'da evde olurum muhtemelen. Bana afiyet olsun. Belki yedikten sonra bir şey konuşmak istersem yine konuşurum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Tostumuzu yedik. Bayağı da acıkmışım. Sabah erken kahvaltı yaptım. Öğlen bir şey yemedim. Yarım tost yaptırmıştım. Yarımdan biraz fazla. Onu da 2 dakika demeden yedik bitirdik. Çay var. Çay içiyorum. Çok güzel kuş sesleri geliyor böyle. Doğası çok güzel buranın. Bu çınar ağaçları hani geldiğimde söyledim ya, çok güzel bir yer. Çınar ağaçları var burada.
Yıllık diye tarihi. Kamyon geçsin de sesini duyursun diye bekliyorum. Bakın arkadaşlar. Anıt ağaç, Doğu çınarı. Yılı yaklaşık yaşı 180 yaşındaymış bu ağaç. Ve bu tabela 2021 yılında asılmış. Nereden nasıl biliyorlar? Ben onu aklım ermiyor da işte. Demek ki bilenler var. Şunu yakınlaştırmaya alayım. Bakın şu ağaç içinden yukarı, hatta bu var ya, bazı yerde şu ortadan komple yok oluyor ama yine de dibinden tutuyor yani. Buranın aşağısında başka bir yer daha var. Ben orada da görmüştüm bu ağaçtan. Şimdi değerli arkadaşlar, motoru aldım alalı 600 kilometre yol yapamadım daha. 8280'den 8700'e gelmiş. Onun da işte 100 kilometresini bakım için Fethiye'ye gidip geldiğimde yapmıştım. 400 kilometrelik bir yol yapmışım. Ay, neyse, şimdi neyi söyleyeceğim motosikletle ilgili? Belki almak isteyenler hakkında, hani kullandıkça tecrübe edindiğim şeyleri söylemeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, bunu tanıtımında hani söylüyorlar ya, düşük devirleri falan çok sıkıntılı diye. Gerçekten öyle. Çok hızlı vites değiştirmeniz gerekiyor. Çok çabuk, çok fazla. Çok fazla vites değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü bir bakıyorsunuz motor hız alıyor. Anında hafif bir viraj denk geldi. Hemen ya da yokuş denk geldi. Hemen devri düşüyor. Onun için yani çok fazla vites değiştirmeyi istiyor motor. Bir de arka teker çok çamur atıyor. Bakın. Tam buralara kadar göndermiş. Hani çantam olmasa benim sırtımı boyayacak. Onun için arka çamur sıyırıcı mutlaka takılması gerekiyor. Ondan sonra sonrasına daha bakmadık arkadaşlar. Daha geziyoruz. Gezeceğiz daha. Yazın buralar çok sıcak. Çıkabilir miyim tam tahmin edemiyorum ama sonbaharda güzel geziler yapmayı düşünüyorum. İşte böyle arkadaşlar.